Nyoe jai payong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man a'zama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Rabbi najjini minal qaumidh dhalimin. Rabbi najjini minal qaumidh dhalimin. Rabbi najjini minal qaumidh dhalimin. Kunu hijaratan aw hadida. Kunu hijaratan aw hadida. Kunu hijaratan aw hadida. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah sama-sama kita panjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi kepada geutanyoe berbagai macam rahmat dan nikmat. Di antaranya nikmat iman dan nikmat Islam. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe kepada junjungan alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para al dan sahabat beliau sekalian, para tabi' dan tabi'in, ulama, mutaqaddimin, mutaakhirin, dan kepada ulama'us zamaniyin. Takzim dan takrim, penghormatan lôn tuan terutama sekali kepada Bapak Geuchik Gampông Capa Paloh, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, ketua pemuda, para ibu-ibu PKK, para ibu-ibu kader, para cupo-cupo nyang ka hadir bak teumpat nyang sangat berbahagia nyoe. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ikeue di that ureuëng. Ureuëng inong ho ka Pak Geuchik tu. Ureuëng inong inoe galak nyang beuseupôt-seupôt. Lagée ureuëng daerah inoe, ureuëng inong daerah inoe romantis bacut. Galak nyang seupôt-seupôt. Au mi-mi, akak-akak lôn. Bèk tan duek teupot. Keunoe ukeue neuduek, ha, lam peungeuh na jeulaih takalon. Nyan meunyoe duek inan eunteuk lôn takot troh sahabat lôn tuan keunan. Ikab bak punggong lôn duek. Duek keunoe lôn. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana bak malam nyoe sama-sama ka tahadiri keunoe geutanyoe ban bandum, maka langkah baiknya untuk menghasilkan pahala, mari sama-sama geutanyoe taniet ilée nyang pertama, tajak keunoe itulah untuk mencari keridhaan Allah. Pakon tapeugah meunan? Karena keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala neusöm lé Allah dalam buet taat. Maka salah saboh buet taat itulah mendengar ceramah agama, nyan buet taat. Makanya nyoe buet nyang tanyoe lakukan malam nyoe, nyoe na mengandung keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya taniet lé geutanyoe, geutanyoe gurôh dalam golongan-golongan ureuëng-ureuëng nyang meurumpok ridha Allah. Nyang keudua, taniet lé geutanyoe, keunoe tamong jumi, ya, keunoe. Ha, nyang idéh hana dara mana. Ya, keunoe tamong. Nyang keudua, taniet lé geutanyoe malam nyoe tajak keunoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Itulah tujuan tanyoe beusingoh di Yaumil Qiyamah beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah. Karena neupeugah lé Rasulullah, "Man a'zama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Ureuëng-ureuëng nyang jipeurayeuk uroe lahé lôn, maka singoh awaknyan akan meurumpok syafaat daripada lôn di Yaumil Qiyamah. Maka taniet lé geutanyoe malam nyoe, seumoga tameulakée bak Allah, geutanyoe nyang ka troh keunoe ban bandum, singoh di Yaumil Qiyamah beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia. Sigohlom tapeugah masalah keulahiran Nabi, maka lôn tuan tanyong bak ibu-ibu, ho droeneuh umi-umi, abang-abang lôn, peue ka neuturi lôn tuan? Ai mi ka neuturi lôn? Hana. Lôn pih tan neuturi droe. Sama-sama tanyoe hana meuturi, maka alangkah baiknya lôn tuan lôn peuturi droe ilée. Sabab na lôn deungoe tanyoe teuhôi Teungku Muzakir lam até. Pat lam até nyan ka putôh. Salah hôi, nyan protokol hana leupah ho bak lôn. Lam ateueh, lam ateueh nyan Banda Aceh, nan gampông. Ha, ka lam até. Jadi payah tapeuturi droe meunoe mi, pakon payah tapeuturi droe. Sabab meunteue watée neuwoe rumoh, watée geutanyong lé linto neuh, geutanyong lé lakoe neuh, hana teupeu jaweueb neuh. Sabab geutanyong lé linto neuh, "Hai mai," nyang meunan geuhôi keudroe neuh. Ai tagoe nyan nyang meunan geuhôi keudroe neuh. Sabab daerah lôn tuan geuhôi peurumoh ka meunan, euk geuhôi peurumoh. Euk. Ai kadang bak mon teudeungoe geumanoe hana gét, geudeungoe sabon-sabon lam punyueng ka. Geuhôi sigoe teuk, euk. Hana gét trang teuh. Geutakan laju, "Euk, euk, euk." Thang-thang watée geuhôi euk, peurumoh geutak euk. Ka tahôi beugét, "Ho teuma si Muhammad. Ho teuma si Aminah," kon gét. Nyang ban-ban meukawen tahôi dek, tahôi sayang, tahôi cinta kon lagak. Man meunoe bék lakoe ka umu 70. Lakoe umu 70, peurumoh umu 60, tahôi dék nyan lucu. Oh, tu dék, na lôn tuan bang. Nyan cok lakoe-lakoe sulok lampôh. Nyan tuha-tuha keuladi, makin tuha makin jadi-jadi. Nyang geutanyong lé ho teuma, soe pidato beuklam di meunasah? Nyoe kon neujaweueb seunang até, nyoe lôn jaweueb nyang kon-kon. Allahumma bui hana peudosa. Ureuëng raya panyang geupakée bajée putéh, geupakée surban, geupakée ridak, sang awak pajoh bu lam tafsir ramé-ramé, ya, Bu. Lagée peugah keu awak pajoh bu lam tafsir ramé-ramé, ya, lima, ya. Gaya lagi, demam nyang keumeunang, ho mai, soe pidato beuklam di meunasah. Allahumma bui hana udosa, ureuëng raya panyang, putéh, pakée surban, pakée bajée jubah, pakée ridak, ganteng that-that laju. Nyan teunang até laju. Ai rot bak duek inan leumah keunan na ganteng. Ai mi keunan tagoe nyan na leumah mata ganteng. Bit ka tapu ureuëng daerah nyoe. Meutuboh jih lôn jak dakwah di gampông Jaba nyoe, neupeugah lôn ganteng. Hantom kalau ureuëng ganteng lé daerah nyoe. Pane ganteng lé kalau lagée tabu reuteuek teungoh blang. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nama lôn tuan, hai mi nyang meutuwah, Teungku Muzakir bin Teungku Abdul Mukmin. Kampung asal lôn tuan di Aceh Timur, Kecamatan Sungai Raya, blah déh Peureulak. Nyai dayah yahai Teungku Muzakir Peureulak. Jinoe siat tinggai lôn tuan beudomisili di Banda Aceh, di Pesantren Istiqamatuddin Darul Ma'arif Lam Ateuk. Kon Lam Até. Lam Ateuk, Lam Ateuk jalan Ulée Karéng, keudeh lewat kampus Abulyatama. Kon pesantren modern, tapi pesantren tradisional, pesantren jameun. Ha, balong-balong ngon jakong nyang lam dayah, beuet kitab kunéng. Kan teumpat nyoe. Ha, nyoe aju aneuk keunong saboh, jadi ngi-ngi gampông lam puncak. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyang keudua, malam nyoe geutanyoe akan tapeugah nyang peurtama sekali hikmah daripada peugét peurayaan Maulid Nabi. Nyang keudua, eunteuk barô tatamong dalam seujarah lahé Nabi. Jadi, nyang peurtama, hikmah peugét peurayaan Maulid Nabi, di mana dalam kitab I'anatut Thalibin, di sinan neukheun lé sidroe ulama, itulah Imam Al-Yafi'i Al-Yamani. Peue geukheun lé ulama dalam kitab I'anatut Thalibin, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa ahalla makanan, wa amalan ahsana, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba'athallahu yaumal qiyamah ma'a syuhada'i was salihin, wa hum fi jannatin na'im." Neupeugah lé Imam Al-Yafi'i Al-Yamani, ureuëng-ureuëng nyang dihimpunkan akan saudara-saudaranya bagi peugét peurayaan Maulid Nabi. Ka lheueh geutanyoe peugét musyawarah, takumpolkan ureuëng bak saboh teumpat untuk peugét peurayaan Maulid Nabi. Wa hayya'a ta'aman, dan dihidangkan akan makanan, lheueh peusapat ureuëng tabi khanduri. Wa ahalla makanan, dan taseudiakan teumpat. Peugét tenda, leueng tenda, bri makanan. Wa amalan ahsana, dan melakukan amalan kebajikan. Toh amalan kebajikan di antaranya peugét like, like maulid. Santuni anak yatim piatu, bantu fakir miskin, watée uroe peugöt peurayaan Maulid Nabi. Wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, dan tajadikan satu sebab yang dengan sebabnya menceritakan tentang masalah kelahiran Nabi. Itulah dakwah. Peugöt dakwah nyang dakwah tersebut akan neupeugah sejarah lahé Nabi. Ba'atsallahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét singoh di yaumil qiyamah ma'as syuhada'i was salihin, ma'as siddiqin was syuhada was salihin, beserta ureuëng-ureuëng nyang beutôi, para nabi-nabi, was syuhada, ureuëng syahid, was salihin, dan ureuëng-ureuëng saleh, wa hum fi jannatin na'im, ureuëng nyan banmandum akan geupeutamong dalam syurga Jannatun Na'im. Makanya lé geutanyoe ureuëng Aceh nyan na mandum neupeubuet. Nyang peurtama, peusapat ureuëng lé ureuëng Aceh na. Peugöt musyawarah lé, lheueh nyan geubi makanan, peugöt khanduri. Sediakan teumpat aneuk muda, ipeugöt podium lagée nyoe rupa. Ipasang tenda, ileueng tenda teumpat duek. Lheueh nyan peugöt amalan keubajikan lagée bunoe uroe peugöt likée maulid, santuni aneuk yatim, dan nyang teurakhir malam nyoe peugöt tulah dakwah untuk yue peugah seujarah lahé Nabi. Maka ulôn tuan yakin, ureuëng gampông Capa nyoe nyang peugöt maulid, insya Allah singoh geutanyoe banmandum akan geubangkét di yaumil qiyamah beuseurta ureuëng-ureuëng saleh, beuseurta ureuëng-ureuëng syahid, dan geutanyoe bandum ureuëng gampông Capa nyoe beusapat singoh dalam syurga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Hana neukheun amin Allah. Oh na. Oh lam até, balik keu lam até. Deuh blah deh lam bunyong. Ka nyan nyang peurtama, nyang keudua, malam nyoe ka tatamong dalam seujarah lahé Nabi. Seujarah lahé Nabi meunyoe tapeugah daripada peunciptaan Nur Muhammad sampoe wafeuet Nabi nyoe abéh watée 3 jeuem. Ka na simak bukon. Tapeugah dari phon geucipta Nabi Allah Adam sampoe wafeuet Nabi nyoe abéh watée 2 jeuem. Nyan tapeugah dari phon lahé Nabi sampoe wafeuet Nabi abéh watée 1 jeuem. Toh neupiléh. Ipat 2 jeuem. Ipat 3 jeuem. Droeneuh mi padub jeuem? Ai mi droe padub jeuem, pulée, pudua, pu 1 jeuem. Ureueng inong dah deh 2 jeuem, 3 jeuem, pu 1 jeuem. Nyan nyang 3 jeuem ka tuha-tuha bacut. Lakoe ka laén-laén. Nyang 2 jeuem nyan saboh aneuk, dua boh aneuk. Nyang 1 jeuem ban meukawen. Ban meukawen, awaknyan hana teuntée deungoe dakwah 1 jeuem ka jeuet lé nyan, ya Allah, na mudroe. Ka hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Oh, panitia, na ié beutôi. Hana ié kuai, ié kulah aju panitia. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Yang pertama sekali tapeugah ilée ketika Allah Taala sigohlom neuciptakan lat batat kayée batée di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Teuleubeh dilée Allah Taala neuciptakan nyang namanya Nur Muhammad. Jeuet tanyoe kalon dalam kitab Kasyful Ghaibiyah. Inan lam kitab Kasyful Ghaibiyah jeulaih neupeugah seujarah teuntang Allah Taala neuciptakan Nur Muhammad. Di mana neupeugah dalam kitab nyan, hai mi nyang meutuwa, Allah Taala neuciptakan Nur Muhammad berbentuk burung merak. Saboh cicém burung merak nyang sangat lagak. Sayeuep jih meukuprak-kuprak, cahya jibeudôh lagée méuh meukilat-kilat laksana intan dan permata. Lheueh neuciptakan Nur Muhammad berbentuk burung merak, Allah Ta'ala neuciptakan sibak bak kayée, nyang nan bak kayée nyan syajarul yaqin ataupun syajarul muttaqin, bak kayée ureuëng-ureuëng nyang bertakwa. Neucok bunoe Nur Muhammad nyoe nyang berbentuk burung merak, neupeuduek di ateueh bak kayée nyan. Lheueh neupeuduek di ateueh bak kayée nyan, hai nyang meutuah, neupeurintahkan lé Allah Ta'ala bak Nur Muhammad, "Wahai Nur Muhammad, meutasbéh lé gata keupada Lôn 70 ribée thon." Beudôh Nur Muhammad meutasbéh keupada Allah Ta'ala 70 ribée thon. Operator nyoe lagée mic itarek su bacut, ci peuseutén kapah. Su kapah bék itarek su. Bék itarek su, habéh su inoe malam nyoe, malam singoh, malam lusa ka keuh hana lé su. Ha, malam singoh dakwah di Banda Aceh. Malam lusa Banda Aceh 2 malam. Apa tu saya? Angka. Neucok Nur Muhammad neupeuduek di ateueh bak kayée syajarul muttaqin. Lheueh neupeuduek di ateueh nyan, neuyue meutasbéh keupada Allah Ta'ala 70 ribée thon. Lheueh meutasbéh keupada Allah Ta'ala 70 ribée thon, Allah Ta'ala neuciptakan saboh ceureumen nyang beunama ceureumen hayyah, maknanya ceureumen malée. Neucok ceureumen hayyah nyan neupeuduek dikeue Nur Muhammad. Óh watée neupeuduek dikeue Nur Muhammad, neukheun lé Allah Ta'ala bak Nur Muhammad, "Wahai Nur Muhammad, cuba taloe sigoe wajah gata bak ceureumen hayyah nyan." Beudôh Nur Muhammad meuneulôh bak ceureumen hayyah kali nyang peurtama. Watée neulôh bak ceureumen hayyah kali nyang peurtama, Nur Muhammad meurasa malée ngon Allah Ta'ala. Pakon malée? Kareuna lagak that-that wajah Nur Muhammad. Man pakon malée? Gara-gara lagak wajah. Yeh, 70 ribée thon sagai meutasbéh. Artinya Nur Muhammad malée ngon Allah Ta'ala, "Dumnoe lagak wajah lôn ya Allah, 70 ribée thon lôn meutasbéh." Artinya Nur Muhammad geulakée tamah lom meutasbéh kepada Allah Ta'ala. Nyan keuh Nur Muhammad watée neulôh bak ceureumen gara-gara lagak that, geulakée tamah tasbéh. Daripada 70 ribée thon geulakée tamah lom. Droeneuh mi nyan watée neulôh bak ceureumen na meunan. Meuseu watée neulôh bak ceureumen, watée neukalon boh idong mancong keudeh. Ya Allah, idong lôn mancong that-that, ya Allah. Bibi lôn mirah keudeh, ya Allah. Bulée keuneng lôn lintek keudeh, ya Allah. Lagak that-that lôn, ya Allah. Neutamah lom, ya Allah, seumbahyang saboh watée teuk. Na meunan? Hana. Dipat glah pat takue. Hana lé geutanyoe meunan, bahkan hana teuingat, "Ya Allah, dumnoe lagak wajah lôn, ya Allah, dumnoe lagak rupa lôn, ya Allah, tapi droe nyoe hana pernah disujud bak tika musala, ya Allah." Hana teuingat. "Ya Allah, dumnoe wajah lagak lôn, ya Allah, dumnoe lagak wajah lôn, ya Allah, tapi lôn seumbahyang cukôp jai tinggai, ya Allah." Na meunan? Hana, nyang na lé geutanyoe watée talô bak ceureumen, watée takalon boh idong. Ya Allah, pakon lagée nyoe neubi wajah lôn, ya Allah? Igoe boh idong mancong, ilôn igoe mancong, ya Allah. Nyan na teuingat. Ya Allah, pakon meunoe wajah lôn, ya Allah? Igoe boh idong mancong, ilôn phém, ya Allah. Nyan sabe-sabe meunan lé geutanyoe, maka uroe nyoe bak gara-gara nyan nyang ka operasi plastik ladôm. Boh idong hana cincu ka dipeucincu, keueng hana cincu ka dipeucincu. Nyoe lagée artis-artis Indonesia nyoe. Padahai tanyoe watée geubi lagée nyan lé Allah Taala geuyue syukuri. Aci neukalon artis Indonesia Eli Sugigi nyan neukalon. Eli Sugigi na ipakée beuheul jih? Ai, na ipakée beuheul Eli Sugigi? Hana. Biarpun bèk boneng Eli Sugigi, tapi beuheul hana ipakée. Aneuk inong capai nyoe ka pakée beuheul. Teuh diwawancara lé wartawan, tanyong bak Eli Sugigi, "Hei Eli Sugigi, di mana wanita-wanita lain yang bonengnya sedikit tapi memakai behel? Kenapa kamu bonengnya cukup brat tapi hana pakai behel?" Peue jaweueb Eli Sugigi, "Hai, lôn syukur ateueh nikmat Allah. Nyoe ngon nigoe nyoe, nyang rumoh umpat ubé raya, nyang moto ubé raya, lakoe mandum nyang muda-muda meurumpok, nyoe wab igoe nyoe." Nyan kalon nyang bak TV Eli Sugigi lakoe teuh muda-muda. Nyan na aneuk muda cepat nyoe jak item lah. Ka, artinya tanyoe watée ka geubi lé Allah Taala meunan, syukuri. Pasti ada hikmahnya. Hai peue na hikmah igoe boneng, peulaén u hana ngon geulumpu, nyan ju gruh, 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 gruh. Ka, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Watée neulok bak ceureumen hai yah nyan kali nyang peurtama Nur Muhammad iteubiet reuôh bak masa nyan nam boh titék reuôh. Nam boh titék reuôh hai mi nyang meutuwah iteubiet bak masa nyan kareuna meurasa malée ngon Allah Taala. Nyan peuet reuôh neuciptakan lé Allah Taala peuet droe sahabat Nabi. Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali, nyan jeuet daripada peuet neuk reuôh Nur Muhammad nyang jiteubiet kali peurtama watée neulôh bak ceureumen hai yah. Man dua neuk teuk, dua neuk reuôh teuk neuciptakan lé Allah Taala, padi dan bunga mawar. Padé nyang tanyoe pajoh uroe nyoe, breueh nyang tanyoe pajoh uroe nyoe, nyan jeuet daripada Nur Muhammad. Makanya lé geutanyoe bék sagai-sagai peugöt peurayaan Maulid Nabi. Bahkan karena bu nyang tapajoh lé geutanyoe, breueh nyang tapajoh lé geutanyoe nyan, nyan asal mulanya jeuet daripada reuôh Nur Muhammad. Ka lheueh kali nyang peurtama neulôh bak ceureumen hai yah. Peurintah lé Allah Taala kali nyang keudua, "Wahai Nur Muhammad, meutasbéh lé gata keupada Lôn 50 ribée thon teuk." Bunoe ka lheueh meutasbéh 70 ribée thon, neutamah lom lé Allah Taala, neupeukureueng bacut meutasbéh 50 ribée thon teuk. Óh watée ka lheueh meutasbéh 50 ribée thon, peurintah Allah Taala, "Wahai Nur Muhammad, sujud lé gata keupada Lôn limong goe sujud." Beudôh Nur Muhammad sujud keupada Allah Taala limong goe sujud. Makanya, peue di balek sujud Nur Muhammad keupada Allah Taala limong goe sujud? Rupanya di balek keujadian sujud Nur Muhammad nyan, neupeuwajéb lé Allah Taala seumbahyang keupada geutanyoe umat Muhammad siuroe simalam limong boh watée. Rupanya yipat keutika Nur Muhammad sujud keupada Allah Taala limong goe sujud. Biarpun neucok seumbahyang keutika Isra dan Mi'raj. Cok seumbahyang keutika Isra dan Mi'raj. Neujok seumbahyang lé Allah Taala 50 boh watée. Akhirnya lakée kureueng, lakée kureueng, tinggai seumbahyang limong boh watée. Namun limong boh watée seumbahyang nyang tanyoe peubuet uroe nyoe, hai mi nyang meutuwah, meunyoe takalon lam kitab pahala neujok lé Allah Taala, sama lagée taseumbahyang 50 boh watée. Seumbahyang leuhô taseumbahyang saboh peuet boh rakaat. Nyan neujok pahala lé Allah Taala sama lagée ka taseumbahyang 10 boh watée leuhô. Seumayang asa meunan cit, seumayang mugreb meunan, seumayang isya, seumayang suboh. Maka meunyoe na taseumbahyang siuroe simalam limong boh watée, na pahala lé geutanyoe 50 boh watée. Hai mi, droe na neuseumayang? Ureueng inong, hai mi, lagoe nyan na neuseumayang? Nah, lakoe? Aneuk mi neukheun hana. Lakoe na seumayang? Ladôm manoe han geujaweueb. Keuneuk jaweueb hana, lakoe geutampai. Jika geubri ka peugah hana, gob tampan. Keuneuk jaweueb na, geumeusulet ngon teungku. Pakon that-that nyang meunan, pakon that-that nyang droeneuh hai mi na seumayang, lakoe na seumayang, sabab meunan. Dalam keuhidupan geutanyoe, na ladôm lakoe taat. Peurumoh hana taat, aneuk hana taat. Ladôm peurumoh taat, lakoe hana taat. Ladôm lakoe hana taat, peurumoh hana taat, aneuk hana taat. Ladôm lakoe taat, peurumoh taat, aneuk taat, cucoe-cucoe taat mandum. Rupanya meunyoe takalon lam seujarah, ka lheueh na bak nabi-nabi nyang awai. Di antaranya, hai mi nyang meutuwah, na peuet boh keuluwarga nyang geuyue cok cuntoh bak geutanyoe, artinya na lhée boh keuluwarga geuyue cok cuntoh bak geutanyoe, saboh, lhée boh han geubri cok cuntoh, saboh geuyue cok cuntoh. Nyang peurtama, keuluwarga Nabi Allah Nuh alaihissalam. Nyan keuluwarga Nabi Allah Nuh, hai mi nyang meutuwah, Nabi Allah Nuh taat keupada Allah. Seumeuntara aneuk dan peurumoh Nabi Allah Nuh maksiet keupada Allah. Itulah Kanaan, aneuk Nabi Allah Nuh. Keutika Allah Taala neupeutreun cobaan keupada Nabi Allah Nuh, neubri banjir nyang sangat besar. Neuyue peugöt petra bak Nabi Allah Nuh, neuyue peuék binatang-binatang ubena umat neuyue peuék mandum. Namun aneuk Nabi Allah Nuh ngon peurumoh han jitem ék. Watée ié ka na ék keuieng, hai peurumoh lôn, hai aneuk lôn, taék keunoe, ié meutamah aju-aju. Ikheun lé peurumoh, hai nyak bék ka patéh, ku ka patéh yah, yah ka pungo. Pane na ié com bak u nyang kon-kon. Teuka trok ié dada, hai peurumoh lôn, hai aneuk lôn, taék. Han. Watée karab buhuk, barô lakée ék, han geubri ék lé, lé Allah Taala. Artinya, lakoe taat keupada Allah, aneuk dan peurumoh maksiet keupada Allah. Nyan keuluwarga nyang peurtama, keuluwarga Nabi Allah Nuh, han geubri cok cuntoh bagi geutanyoe. Pakon? Nyan keuluwarga hana gét. Artinya, Nabi Allah Nuh gét, namun keuluwarga aneuk dan peurumoh hana gét. Nyan han geubri cok cuntoh, ka saboh. Nyang keudua, peurumoh seumbahyang taat keupada Allah, seumeuntara lakoe maksiet keupada Allah. Toh keuluwarga nyan, keuluwarga Fir'aun. Fir'aun jipeugah droe Tuhan. Seumeuntara peurumoh Fir'aun Siti Asiah. Ureuëng paleng taat di ateueh rhueng donya nyoe Siti Asiah. Man meunyoe takalon lam kitab, Fir'aun hana meurumpok, hana jiteumé rumpok éh ngon Siti Asiah. Jitamong lam kama, langsong seumeungeub teungeut sampoe suboh, sampoe teungoh beungoh. Beungoh malam singoh lagée nyan lam sampoe 'an maté Fir'aun hana meurumpok éh ngon Siti Asiah. Nyan keuluwarga nyang keudua han geubri cok cuntoh bak geutanyoe, artinya peurumoh taat, lakoe ka maksiet keupada Allah. Nyan han geubri cok cuntoh. Keuluwarga nyang keulhée, keuluwarga Abu Lahab. Artinya, lakoe hana seumayang, peurumoh hana seumayang, aneuk hana seumayang. Lakoe paléh, peurumoh meutamah paléh, aneuk abdo culok paléh. Nyan keuluwarga Abu Lahab. Kiban paléh Abu Lahab? Ipat lam Al-Quran. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Geupeuteutap dalam neuraka Jahannam Abu Lahab. Nyan keuluwarga nyan han geubi cok cuntoh bak geutanyoe. Mantah keuluwarga nyang geubi cok cuntoh. Keuluwarga Ibrahim. Nyan keuluwarga keturunan Nabi geutanyoe. Nabi Ibrahim ureuëng nyang sangat saleh, Nabi Allah. Peurumoh nyang peurtama Siti Sara ureuëng taat keupada Allah. Peurumoh nyang keudua Siti Hajar beugitu pula ureuëng taat keupada Allah. Daripada Siti Sara lahé Nabi Ishak. Daripada Siti Hajar lahé Nabi Ismail, sampoe troh Nabi geutanyoe nyan daripada keuturonan Nabi Allah Ibrahim. Artinya, peue peureulée peugah, lakoe taat keupada Allah, peurumoh taat, aneuëk taat, troh bak cucoe-cucoe taat keupada Allah. Nyan keuluwarga nyang keupeuet, keuluwarga Nabi Allah Ibrahim nyang geubi cok cuntoh bagi geutanyoe. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh mi, abang-abang lôn neujaweueb beuikhlaih até. Inoe di gampông Capa nyoe soe le keuluwarga Nabi Allah Noh ngon Fir'aun? Soe le? Hana? Hana. Soe le keuluwarga Fir'aun ngon keuluwarga Abu Lahab? Na? Hana. Soe le keuluwarga Abu Lahab ngon keuluwarga Nabi Allah Ibrahim? Le Nabi Allah Ibrahim. Nyan nyang keulan, kiban ureuëng gampông Capa nyoe mengakui bahwa di gampông Capa nyoe keuluwarga semuanya keuluwarga Nabi Allah Ibrahim. Tapi meulasah hana peunoh. Nyan peugah droe keuluwarga Nabi Allah Ibrahim. Hai ureuëng inong, droeneuh peugah keuluwarga Nabi Allah Ibrahim, jinoe lôn peugah bak droeneuh, hai ureuëng inong, neutamong keunoe. Geutem muhan, jih keulan watée, 5 minét leubeh watée. Hana geutamong. Peue lé, kon keuluwarga Nabi Ibrahim? Nya. Hana masalah, nyang penting deuh deungoe hana masalah. Ka. Nyan nyang keulan, artinya, hai mi nyang meutuwah, nyang yue cok cuntoh bak geutanyoe, itulah keuluwarga nyang keupeuet, keuluwarga Nabi Allah Ibrahim. Artinya, lakoe seumayang, peurumoh seumayang, aneuëk seumayang, cucoe seumayang, troh bak cit-cit seumayang. Pakon dayah tanyong meunan? Pakon dayah tanyong, sidroe-droe tanyong, hai mi nan seumayang, lakoe nan seumayang, pakon tanyong meunan? Sabab meunoe meunyoe takalon lam dalam kitab, ureuëng hana seumayang nyoe cukôp brôk bak pandangan agama. Hana patéh deuh kadang lôn tuan peugah salah, lôn tuan peugah keusulet-sulet kadang. Nyoe gurée geutanyoe ureuëng beuet, Teungku Imum geutanyoe ureuëng beuet, hana patéh nyan tanyong bagoe nyan neukalon dalam kitab Bajuri neukalon. Neukalon dalam kitab Bajuri bak masalah tayamom. Neukalon laju bak masalah tayamom, sidroe ureuëng musafir dari saboh daerah keu daerah nyang laén, nyang melebihi dua marhalah, artinya safir taat, safir mubah, nyang jeuet jamak dan kasar seumbahyang. Su daripada Aceh u Sigli nyan ka jeuet jamak dan kasar seumbahyang. Neupeugah dalam kitab nyan, keutika tanyoe dari saboh daerah beurangkat daerah nyang laén, keutika bak teungoh peurjalanan troh watée seumbahyang. Nyoe neusimak beugét-beugét. Bak peuteungahan jalan ka troh watée seumayang, taboh cuntoh seumayang leuhô. Nyan lé geutanyoe ka wajéb seumbahyang. Seumayang leuhô jeuet tamé keudeh bak asar, jamak takhir, jeuet tatarek seumayang asar keunoe bak leuhô, jamak takdum. Seumayang nyang peuet-peuet boh rakaat, seumayang leuhô, seumayang asa, seumayang insya, nyan jeuet seumayang dua boh rakaat geupeunan kasar. Bahkan tanyoe dalam musafir, teuleubeh afdal seumayang dua boh rakaat keutimbang seumayang peuet boh rakaat. Ka seumayang Maghrib, nyan hanjeuet kasar, beda dak seumayang Maghrib dua boh rakaat. Hanjeuet. Seumayang suboh, hanjeuet kasar, hanjeuet jamak. Makanya moto teunama seumayang suboh wajéb dong. Hana dong, teupé-teupé ngon bos jih dosa mandum. Ka. Oh watée taneuk seumbahyang lé geutanyoe di antara na syarat seumbahyang, artinya beuna ié seumbahyang. Watée tamita ié seumayang, tamita keunoe, tamita keudeh, jinoe ka mudah, sare ka na meuseujid, nyoe tak, nyoe surah bati tayang musafir hana ié. Watée tamita ié rupanya hana, takalon ié keunoe, takalon ié keudeh hana. Nyan beralih daripada bersuci dengan air, maka berwudu dengan tayamum. Ngon peue tayamum ni? Ngon tanoh. Abée. Meuri nyan na beuet, doh, abée. Abée ngon tanoh, ngon tanoh, tanoh likim, dah lebo-lebo di bawah muka. Kai Spiderman. Debu, abée. Ka, nyan surah nyang pertama. Surah nyang kedua, watée takalon ié, rupanya ié na saboh tima ié. Saboh tima ié kira-kira meunyoe tatueng seumayang, sép untuk tueng seumayang. Watée taneuk tueng seumayang meulewat teuk binatang-binatang nyang dihormatkan. Ka grah binatang nyang dihormatkan, nyan geuyue cok ié nyan geuyue bi keu binatang nyan, tanyoe geuyue tayamum. Nyang menjadi pertanyaan, toh-toh binatang nyang dihormatkan dan toh-toh binatang nyang tidak dihormatkan. Binatang nyang dihormatkan nyang pertama, leumo, kaméng, keubiri, keubeue, asèe nyang jaga-jaga leumo tanyoe, nyan teumasok dalam binatang nyang dihormatkan. Nyan geuyue cok ié bunoe meunyoe awaknyan ka grah jih, geuyue cok ié saboh tima nyan geuyue bi keu binatang nyan, tanyoe geuyue tayamum. Nyan binatang nyang dihormatkan. Nyang keudua, toh-toh binatang nyang tidak dihormatkan. Nyan jeuet takalon dalam kitab Bajuri. Watée troh binatang nyang tidak dihormatkan nyan, han geubi-bi ié nyan keu binatang nyan, pucit geuyue tueng seumayang, binatang nyan bah maté. Toh binatang nyang tidak dihormatkan. Nyang pertama, kafir harbun. Kafé harbi, kafé wajéb prang. Lagée contoh Amerika laknatullah alaih, Israel, Myanmar, nyan kafé-kafé nyang wajéb prang. Ka? Nyan saboh binatang nyang tidak dihormatkan. Nyang keudua, riddah. Binatang nyang tidak dihormatkan nyang keudua, riddah, orang murtad. Peue kheueh murtad dengan perkataan, murtad dengan perbuatan, murtad dengan iktikad, sama. Seperti peugah Allah Taala di langét. Nyan meunyoe tanyoe iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, Imam Al-Asy'ari, nyan murtad. Daya peugah Allah Taala di langét. Ya Allah Taala Wahabi. Allah Taala Wahabi nyan di langét keudua. Allah Taala Yahudi langét keupeuet. Maka hana jiôh. Tuhan Wahabi ngon Tuhan kafé hana jiôh beda. Langét keudua, langét keupeuet. Tuhan Wahabi, Allah Taala berbentuk ureuëng tuha. I Tuhan kafé berbentuk Allah Taala tuha, ureuëng tuha. I Tuhan Wahabi, Allah Taala aneuk muda. Itu tahu lah. 16 jumlah. Ka. Nyan meunyoe tatikheun lé geutanyoe Allah Taala geuduek langét, nyan tanyoe murtad deungon iktikad. Oh, ci neumike, meunteue peugah Allah Taala geuduek langét. Bak geuduek berarti Allah Taala kana teumpat. Watée kana teumpat, ka sama ngon tanyoe manusia. Meunyoe sama ngon tanyoe manusia, Allah Taala ka sama ngon manusia. Manusia na pruet kiban pruet Allah Taala. Alèh lam pruet na ék, kiban ék Allah Taala, pun na saban ngon ék mak jih. Payah tatanyong droe meunan. Ya? Nyan binatang yang tidak dihormatkan yang kedua, itulah ureuëng murtad. Nyoe ka meuli woe-woe ka, ka meunan. Oh, ya, bloe jagong jeuet. Bloe meuleubeh ka Abu Sigang ka bak hana jak keunoe. Ka. Nyan binatang yang tidak dihormatkan yang kedua. Yang keulhèe binatang yang tidak dihormatkan, khinzir. Peue makna khinzir? Babi, basa Aceh, bui. Ka berarti kafé harbi, ureuëng murtad, bui. Nyang keupeuet binatang nyang tidak dihormatkan, kalbun, anjing, basa Aceh, asèe. Asèe nyang kiban, kon asèe ayue jaga-jaga leumo, asèe pajoh-pajoh ék nyan. Nyan kon asèe mualaf. Nyan termasuk dalam binatang yang tidak dihormatkan. Yang keulimong, binatang yang tidak dihormatkan, tarkus shalah, ureuëng tinggai seumbahyang, nyan binatang yang tidak dihormatkan. Teungoh tatueng seumayang, troh meuseu kafé harbi nyang peurtama, Donald Trump. Troh Donald Trump ka teuindah hai kabi yo tu. Akai lima, kui iya ka, kafé harbi. Nyan cok ju nyan tueng seumayang, kafé harbi bah maté. Troh ureuëng murtad, bah meunan. Troh bui, troh asèe. Troh ureuëng hana seumayang, nyang lakèe ié teungoh tatueng seumayang, han geubibi binatang nyan. Tanyoe geuyue tueng seumayang laju, awaknyan bah maté di. Kami ingin mengutip sumbangan untuk panitia dakwah. Terima kasih. Keupeue panitia dakwah? Kan keu meunasah. Oh, panitia meunasah. Ha, nyoe panitia dakwah bèk jok. Jok bak sini. Untuk panitia dakwah artinya geupeugöt meunasah. Nyan ho droeneuh ibu-ibu, ka jeuet sôk péng paleng kureueng malam nyoe 10 ribèe sapo. 10 ribèe sapo. Ha, bèk sampai icap lé gob Pidie nyan deuh. Ha, ipeugah awak Padang Tiji Pidie, ah, cit Pidie. Ka, 10 ribèe sapo, malam nyoe berarti beuna seudeukah paleng kureueng 2 juta. Meuhana 2 juta, nyan ateueh habéh. Habéh teh-teh beukampông ateueh. Ka, ho panitia, theun laju. Peue nyang na nyoe, boh nyang na. Ka, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyan berarti limong boh binatang yang tidak dihormatkan. Neuingat, nyang peurtama kafé harbi, ureuëng murtad. Alèh nyan bui, asèe, ureuëng tinggai seumbahyang. Makanya ureuëng tinggai seumbahyang, level gobnyan, tingkatan gobnyan sama dengan asèe, sama dengan bui, sama dengan ureuëng murtad, sama dengan kafé harbi, biarpun beda-beda huköm. Ka, nyan berarti ureuëng tinggai seumayang, level gobnyan, tingkatan gobnyan sama dengan bui dan asèe. Nyoe maksud taboh cuntoh. Lam saboh rumoh lakoe hana geuseumayang, nyan lakoe peue takheun? Lakoe bui. Peurumoh hana geuseumayang, peurumoh, peurumoh bui. Lam gampông geuchik hana geuseumayang, geuchik, geuchik bui. Rot na mantong geuchik. Ka, lam gampông bak geuchik hana geuseumayang, nyan geuchik, geuchik bui. Lam keucamatan, camat hana geuseumayang, nyan camat, camat bui. Lam kabupaten, bupati hana geuseumayang, bupati. Troh bak lam gampông teungku hana geuseumayang, nyan teungku, teungku bui. Hai, ci dipike lé teungku tan geuseumayang, ka maté dia. Ladôm na lam gampông teungku model-model meunan. Kupiah kamboh tutui, weng itangen, pinggang ija lewat tuot, dua kolor hana su, aneuk kreh ka ini. Na model teungku-teungku nyan na. Daerah lôn tuan peulak ramé. Nyang na model teungku-teungku nyan, tabeuet teungku-teungku. buku laén nyang geujak beuet 15 thon sapo, gara-gara gobnyan sidroe. Khanduri gob hana geuundang, awai trok gobnyan. Samadiyah, Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Na beutôi. Habéh lé nyoe beulang. Ka khanduri gob jipeubuet gara-gara gobnyan. Ka, makanya hai mi nyang meutuwah, ho droeneuh abu-abu lôn, ho droeneuh mak-mak lôn. Meunyoe na aneuk-aneuk nyang dara nyang ka jeuet neupeukawen, nyoe neumita linto-linto nyang na seumbahyang, na neudeungoe. Na neudeungoe mi? Linto nyang na seumbahyang. Bèk tanyong nyang ka ngon bang polisi hanjeuet. Nyang ka ngon bang tantra hanjeuet. Nyang ka ngon bang Satpol PP hanjeuet. Jeuet ngon polisi nyang na seumayang, teuntra nyang na seumayang, Satpol PP nyang na seumayang, teungku nyang na seumayang. Nyoe. Ladôm ureueng teutamè, biasa teutamè nyoe kuliah nyan teungku hai tem. Teutamè teungku hai tem, pakon ka tem, hai keu le that aneuk. Teungku le that aneuk. Hana teungku banyak anak, banyak rezeki, hana teungku banyak. Ladôm ikalon teungku balot-balot ngon jakrong, pike lam jakrong hana sapeue na. Na, insya Allah na, meunyoe gob lahé sikureueng buleuen tanyoe lapan kali. Ka hai mi nyang tuwah neumita linto aneuk nyang na seumayang, pakon tapeugah. Uroe nyoe tapeunikah aneuk geutanyoe. Ka lôn peunikah aneuk lôn tuan Siti Fatimah, aneuk kandong lôn keupada gata, hai nyak Muhammad, deungon jeulamé 20 manyam méuh dibayar tunai. Iseuôt lé linto, ka lôn teurimong nikah si nyak Fatimah, aneuk kandong ayah keu ulôn, deungon jeulamé 20 manyam méuh dibayar tunai. Geutanyong lé Teungku Imum, sah? Sah mandum seuôt. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh mi, meuseu nyan linto hana seumayang, tapeunikah, ék sah? Ék sah. Ka geupeugah han. Nyan peugah han, ipoh lé aneuk muda maté nyan teuk. Linto hana seumayang tapeunikah, sah nikah. Yah dara barô hana geuseumayang, nyan tapeunikah aneuk han sah, pakon? Pasék. Tapi peureulée peugah kan nyan, uroe nyoe tapeukawen aneuk deungon linto hana seumayang. Beudôh aneuk geutanyoe lheueh tapeunikah uroe nyoe ngon linto hana seumayang, eunteuk malam linto nyan iwoe u rumoh tanyoe, iéh ngon aneuk geutanyoe. Nyan aneuk geutanyoe ngon soe iéh? Deungon? Ngon bui. Ibeudôh aneuk geutanyoe sira iéh ngon lakoe, icôm lakoe sigoe, soe icôm? Bui, sabab linto hana seumayang. Na padub buleuen ka meungandong, soe aneuk ikandong? Aneuk bui. Troh sikureueng buleuen geutanyong, "Hai cupo pane neuwoe?" "Lôn woe bak madeueng aneuk bui." Nyan bèk jak kheun meunan, ipoh keumah aneuk. Artinya, ureueng hana seumayang level sama dengan bui dan asèe. Nyan dalil nyang peurtama lôn tuan peugah dalam kitab Bajuri. Dalil nyang keudua, ata uroe nyoe peugah haba beuna dalil, beuna bukti, meunyo hana ipasoe lam peunjara lé. Neukalon uroe nyoe kiban ka di Indonesia. Bubena na ulama-ulama lawét nyoe ka ineuk po. Ban-ban nyoe na neukalon Jawa. Nyan ban-ban baroesa imum Masjid Raya ka ineuk top deungon seumayang. Watèe imè bak polisi ureueng top nyan langsong iponis laju ureueng pungo nyan. Nyan polisi geutanyoe Indonesia uroe nyoe langsong watèe imè ureueng pungo ulama nyan ipeugah laju ureueng pungo. Maka hayeue lawét nyoe ureueng pungo sigoe geuteubiet mandum. Makanya geutanyoe teungku-teungku uroe nyoe, ho aneuk muda nyan ileumèe-ileumèe sidék ka jeuet meunoe. Tikin nyang sapo-sapo beuna lôn, ka lôn jak dakwah, tapi lôn mè tikin. Nyoe na tikin tajak. Maka untuk tok nyan. Ka. Nyoe hai nyang dua. Nyoe buet uroe nyoe di Indonesia cukup hayeue ka. Ban-ban nyoe pat di Jawa, meuseujid ka ipok. Ulama sikai hana meuninggai, sidroe-sidroe teuk hana meuninggai. Ka? Uroe nyoe di Indonesia karab toe deungon pemilu, nyoe bina pemuka-pemuka agama dipeuyö mandum. Ipeuyö keu cara nyang beutôi-beutôi nyoe bèk tapeugah lé pakon. Supaya nak meunang awaknyan. Meuseu uroe nyoe tabeudôh dan tapeugah, "Wahai kaum muslimin, piléh peumimpin ureueng nyang Islam, piléh peumimpin ureueng nyang taat, piléh peumimpin nyang saleh." Nyan uroe nyoe salah. Pakon ipeugah nyan sara, nyan buet adu domba umat. Sehingga Bawaslu uroe nyoe ka jipeugét aturan nyang bahwa ubena kiai-kiai, ubena ulama-ulama meunyoe geuneuk dakwah, geuneuk ék khatib, judul ijok lé awaknyan. Lé ma tajak beuet ka 15 thon, judul dakwah bak aneuk batak até nyan aja. Kon degé deh. Tiep dan neupeugah, ipiléh peumimpin-peumimpin nyang göt, beudôh awaknyan, hanjeuet deh ijok judul. Ah, nyoe judul uroe nyoe cinta ibu. Ka peugah deungon lam khutbah Jumat. Nyoe meuleset, gitu. Ikei kadrop-kadrop laju deh. Na ya, buat timbak, timbak lé. Timbak maté syahid apa dia? Syahid pun ya. Kuat dak minta pahala syahid. Nyoe na beutôi laju tu. Engkau beutôi laju. Mai drop ke tu. Pendua jinoe aktif dalam FPI Aceh Besar. Nyoe Habib na info ka geuneuk woe. Pakon nyoe nanggroe suasana teungoh panah. Tameulakée bak Allah Habib panyang umu. Ih, pat ureueng nyang watée pilkada Jakarta gara-gara Habib Ahok laknatillah talu. Meunang ureueng Islam. Nyoe tameulakée nyoe pemilu presiden 2019, nyoe ék Prabowo, lakée bak Allah Prabowo beumeunang. Na peudukung PDI na. Nyang Gatot Nurmantyo ureueng nyan, kana toto ulama langsung pecat. Filem PKI beurokon hana soe pudeb filem PKI lé, pakon ipoh. Watée Gatot ureueng nyan pudeb filem PKI mandum. Kalau dia tengok kiban PKI, kiban PKI, aneuk miet kai tu, oh, PKI, oh, PKI, PKI meunoe. Lam gampông lagée nyoe, oh, PKI. Hai tengok. Ka, hadirin kaum muslimin yang berbahagia, nyoe beuteugah-teugah that-that nyang meutuah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyan dalil yang pertama, ureueng hana sembahyang dalam kitab Bajuri sama dengan bui dan asèe. Dalil yang kedua, sejarah pada masa Rasulullah, na saboh keluarga aneuk sakét hana puléh-puléh lé, geujak bak dukon, ipeugah lé dukon, "Yue bi nyak bui tuha." Akhirnya geujak bak Rasulullah, geupeugah lé Rasulullah, "Tawoe laju u rumoh gata keudeh, takalon di gampông gata rumoh-rumoh nyang hana sembahyang, tayue tatheun ié bak seurayong tabi keu aneuk gata, insya Allah puléh." Nyan keuh nyan nyak bui tuha. Jeulaih. Nan deungoe seujarah nyan. Seujarah meunoe. Na saboh keuluwarga treb ka geumeukawen. Hana aneuk. Artinya, geumeuaneuk aneuk, na aneuk tan. Hék geumeuaneuk aneuk, aneuk tan. Bi rôh-rôh lam mata, aneuk hana lagi. Akhirnya meugejok aneuk saboh. Geujok aneuk saboh, hai aneuk ka oi. Meujok, meusakét tu. Sakét jak peuubat rata sagoe hana puléh-puléh. Jak peuubat keudeh bak dokto hana puléh, peugah trok u Malaysia hana puléh, bata surah bata keudeh ureueng. Akhirnya hai nyang meutuah. Ipeugah lé ureueng, "Hai Teungku, neumé keudeh u Meulaboh. Meulaboh hayeue-hayeue that dukon." Bai tanyoe ureueng blah noe Seulawah, asai Meulaboh ka dukon mandum nyoe. Aceh Selatan dukon nyoe. Watèe na aneuk meuturi ngon awak Meulaboh, hai bèk katé, pakon dukon. Padahai lôn tuan lawét nyoe silôn jak dakwah keudeh Meulaboh, Nagan Raya, Blang Pidie, Aceh Selatan, Mukek keudeh. Watèe takalon ureueng, lagak-lagak keudeh. Hana hi dukon jinoe, blah na seulawah ka hi dukon ureueng. Lagak-lagak ureueng. Hana, hana, bèk peugah awak Meulaboh dukon, ah, kon, kon. Nyan haba nyang ka jiboh keudeh nyan kon, jameun na. Ka keuh watèe mè Meulaboh hana puléh, mè Aceh Selatan hana puléh. Jipeugah lé ureueng, "Hai Teungku, neumè keudeh u Padang Tiji, u gampông Capa. Inan na dukon hayeue that-that sidroe." Lé bèk lé na dukon nyoe. Nah. Kon bèk cirek kèe nyoe. Kon meunyoe na dapeuet seujarah laén. Mè teuk keunan watèe trok keunan rupanya geujak meuubat malam Jumat. "Assalamualaikum, Tabib." "Waalaikumsalam. Peue na pakat?" "Ai, lôn jak meuubat." Ikheun lé dukon, "Lôn lakèe meu'ah, Teungku. Malam nyoe han jeuet lôn ubat pakon, nyoe malam Jumat syèh lôn geujak u Arab." Dukon jipeugah malam Jumat syèh jih geujak u Arab, ék neupatéh. Kèe meugam punggong patéh. Pakon meunan, ilôn tuan ka lheueh ikot-ikot dukon 3 buleuen. Lheueh ikot-ikot dukon 3 buleuen, jak kalon peukateun dukon kiban. Rupanya dukon nyoe hayeue. Nyan meunyoe ureueng tuha nyang sakét, iduek jén bak ujong ôk, bak ujong aki. Meuiman han. Ka, nyoe kon keumbong, kon peue laén, memang keunyataan fakta lôn kalon meunan. Meunyoe ureueng tuha sakét, iduek jén bak ujong ôk, bak ujong aki, meuiman han. Tapi meunyoe aneuk dara nyang sakét, iduek jén inoe. Bak payudara inoe, lalu piep pha lhèe pat iduek jén. Lôn tanyong, hai dukon-dukon. Pakon meunan teuma ureueng inong, ureueng tuha ngon aneuk dara beda-beda iduek jén? Meunoe Teungku, meunyoe neukalon jeuet, neukalon keudroe jeuet. Neukalon meunyoe ureueng tuha bedaan tapeugah tanyoe manusia, meujén hana galak ilèe. Man aneuk dara pakon meunan, meunoe Teungku, jén galak nyang meulungki-lungki ai beuah. Lé ma dukon paléh. Man malam Jumat peugah hana neuubat. Meunoe Teungku, meunyoe tamubat malam Jumat, meunyoe kreueh lawan, salah ciré teuh. Makanya dukon malam Jumat hana dimubat. Nyoe deh kheun dukon nyang teungoh mugreb manoe ngon ie leubeueng, ngon ie aden, nyan dukon. Bèk teuh dukon-dukon lam gampông geukheun ayat-ayat meurajah, "Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas," ayat kursi ka daya kheun dukon. Kon. Nyoe model dukon teumamong, bantu tanyoe, "Saya Pocut di Timur. Bi lôn manok itam saboh, bi lôn manok putéh saboh." Nyang beda keu bak ma lagèe. Geupeugah lam kitab, hai mi nyang meutuah, geutanyoe meunyoe tajak bak dukon, bak si kahen, daya mubat nyan 40 uroe, 40 malam han geuteurimong amalan lé Allah Taala. Bèk galak-galak that nyang teumah dukon. Nyang ban-ban nyoe ipat di Banda Aceh, di Kedah. Buet dukon, ureueng nyang mubat hana aneuk. Nyang mubat bak dukon trok keunan icok peurumoh bak tiyue tamong lam kama lakoe duek i luwa. Ipeuubat lé dukon. Ijamin 3 minggu positif hamil. Puan hamil angkeuneuk dukon nyan. Keumpat, nyan hai mi nyang tuah. Seujarah-seujarah masalah ureueng hana seumbahyang. Ka keuh watèe nyan geujak malam Sabtu malam keudua. Sabtu malam keudua, hai tabib, jeuet kalon aneuk lôn sakét brat that-that. Baru kalon lé tabib, oh, man, sinyak droe nyoe brat that-that sakét. Nyoe payah that tamita ubat, le that abéh péng, abéh, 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 dukon-dukon, nyang peunteng aneuk lôn beupuléh. Geupeugah teuk nyoe sinyak droe barô puléh neubi ié bui tuha. Geucukéh lakoe bang kiban, hom ikée yo kubui. Lakoe yo kubui. Keunan model-model meunan ladôm lakoe yo kuburông. Poh 8 malam gobnyan ka lam keuleumbu. Tanyong lé gob, "Hai bang, pakon neubi bak poh jaga?" Keulah hana neubi, na yo kuburông. Ureuëng agam ya keu burông cok, boh-boh koh tiek ka thèe. Pane na burông lé, pat burông lôn nyan na burông malam nyoe lôn bloe saboh 50 ribèe. Ka ci beudôh peuté droe-droe burông ci mita. Hana burông nyan, pane na nyan bahasa uroe nyoe, istilah uroe nyoe halusinasi kheun. Meunyoe ya deungon tapike-pike deungon ya, nyan deungon tatu'éh antan jibak boh kreh di malian tu. Hana, hana burông nyang pane na mai kongkon nyan. Ka keuh watèe nyan geuwoe teuk, sira geuwoe neupeugah ngon lakoe, "Hai bang kiban cara nyoe, pat tamita ibu tuha." Alah dijajak bak Rasulullah, kadang na solusi nyan. Troh bak Rasulullah, meunan neutanyong, neupeugah lé Rasul, "Hai, wahai syedara lôn, nyan mudah that-that ubat nyan. Tawoe laju keudeh u gampông gata, takalon rumoh-rumoh nyang hana seumbahyang, watèe keutika itôh ujeuen, tatheun ié bak seurayueng tabi keu aneuk gata, insya Allah puléh." Nyan keuh nyan ié bui tuha. Nyan bukti nyang keudua, ureuëng hana seumbahyang, jangankan ureuëng, troh bak rumoh ka neujamin lé Rasulullah, nyan rumoh, rumoh bui. Ya, nyang keunyoe beda antara rumoh ngon umpung beda. Meunyoe rumoh bui peugöt daripada ranting-ranting kayèe, ôn-ôn kayèe brôk peugöt. Tapi meunyoe rumoh bui nyan beda lom. Dari minimalis, ikeue rumoh na Avanza, na Fortuner. Ya? Inoe lôn tanyong neujaweueb ikhlaih até, inoe di gampông Capa nyoe soe le umpung bui ngon rumoh bui? Soe le? Sadum. Sadum geupeugah mi. Nyang kon lôn peugah, droe peugah. Lôn hana neudoa kondisi gampông nyoe. Hai mi nyang meutuwah, neusadari keudroe, ban neuduek-duek inan na buah buningan. Lam rumoh lôn lakoe na seumayang peue hana? Hana. Peurumoh hana. Aneuk hana, berarti lôn, rumoh lôn nyoe rumoh bui. Peurumoh lôn, lakoe lôn seumayang, lôn peurumoh hana. Aneuk lôn hana, berarti lôn ngon aneuk bui. Lam rumoh lôn lakoe seumayang, lôn peurumoh seumayang, aneuk lôn seumayang. Nyoe keuh nyoe berarti rumoh nyang paleng gét. Ingat-ingat keunoe, hana payah lôn tanyong saboh-saboh. Ka, nyan sebagai bukti nyang keudua, ureuëng hana seumayang troh bak rumoh neucap lé Rasulullah sebagai rumoh babi. Ka, kembali kepada sejarah. Watèe ka lheueh sujud Nur Muhammad kali nyang keudua, peurintah Allah Taala, "Wahai Nur Muhammad, cuba taloh wajah gata bak ceureumen hayah kali nyang keudua." Beudôh Nur Muhammad neuloh bak ceureumen kali nyang keudua, hai mi nyang meutuwah. Watèe neuloh kali nyang keudua bak ceureumen hayah, iteubiet rôh Nur Muhammad mansaboh tuboh. Mansaboh tuboh. Ka keuh hai mi nyang meutuwah, singkat ceurita tapeugah, ubena reuôh bak Nur Muhammad, bak tuboh Nur Muhammad, lat batat, kayèe batèe, teumasok geutanyoe manusia, aras, kursi, laôt, tanoh, nyan jeuet mandum daripada reuôh nyang na bak Nur Muhammad watèe neuloh kali nyang keudua. Ka watèe ka sempurna Nur Muhammad, bunoe Nur Muhammad berbentuk lagèe saboh cicém burung merak. Berubah bentuk daripada burung merak kepada berbentuk seorang manusia. Gohlom jeuet manusia, berubah bentuk. Neucok bati Nur Muhammad nyang ka berbentuk seorang manusia, neupeuduek lam saboh keundil, basa tanyoe saboh kandé. Geupeuduek lam saboh kandé, meuseu lagèe nyoe teumpat, nyoe sikeulileng kaca mandum daripada emas intan permata. Neucok Nur Muhammad neupeuduek bak teungoh. Ka keuh bak masa nyan hai mi nyang meutuwah, ubena lat batat, kayèe batèe, teumasok geutanyoe manusia. Keulileng-keulileng lah Nur Muhammad. Keulileng, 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 ladôm watèe keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon ulèe Nabi. Ulèe Nur Muhammad. Nyan ureuëng nyang meurumpok kalon ulèe Nur Muhammad troh lam donya nyoe jeuet keupada para pemimpin. Peumimpin. Ha, lagèe Pak Geuchik geutanyoe, jeuet keu geuchik lam gampông, nyan berarti gobnyan jameun watèe keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon ulèe Nabi. Jeuet keu camat, jeuet keu bupati, jeuet keu gubernur, jeuet keu presiden. Nyan ureueng nyang meurumpok kalon ulèe na, itulah Nur Muhammad. Ladôm bak keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon talak Nabi. Nyan ureueng nyang meurumpok kalon talak Nabi trok lam donya nyoe jeuet keupada para ulama. Jeuet keu ulama. Nyan berarti gurèe-gurèe geutanyoe, abu-abu geutanyoe mandum. Abu di Kuta Krueng, Abu Tumin, Walid Samalanga, Abati di Bakongan, Abah Asnawi di Lamno, gurèe-gurèe geutanyoe para ulama. Nyan beutôi-beutôi nyan mandum hai mi nyang tuha ureueng nyang meurumpok kalon, itulah dhoe Nabi ataupun talak Nur Muhammad. Ladôm bak keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon mata Nabi. Nyan ureueng nyang meurumpok kalon mata Nabi trok lam donya nyoe jeuet keupada penghafid Al-Qur'an. Ureueng hafai Qur'an, sibuleuen ka jeuet jihafai kadang 3 juz, 4 juz. 6 buleuen ka 15 juz, sithon kadang ka 30 juz jihafai Qur'an. Geutanyoe karab maté teuh Qul ya ayyuhal kafirun hana jeuet jihafai. Nyan payah kali-kali, kadang lé geutanyoe jameun kon meurumpok kalon mata Nabi. Kalon lagèe aneuk geutanyoe nyang kheun seulaweuet, tanyoe nyang terakhir kiban agak. Nyan nyang paih damé bak hafid Al-Qur'an. Beujeuet keu kari internasional, cukup bangga tanyoe nyang tuan. Nyan na aneuk tanyoe meunan mé keudeh Banda Aceh bak MUK Pagar Air nyang inan dilatih hafid-hafid Qur'an. Tak. Ladôm bak keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon babah Nabi. Nyan ureueng nyang meurumpok kalon babah Nabi trok lam donya nyoe hai mi nyang meutuah, jeuet keupada orang-orang nyang berpuasa. Ureueng galak puasa, puasa wajéb geupuasa, puasa Ramadhan, puasa kaôi, puasa qadha, nyan puasa wajéb. Puasa sunat, uroe Senin, Kamis, uroe putéh, uroe itam, puasa Arafah, puasa Asyura. Lôn deuh peugah puasa putéh, puasa itam, ikheun. Ai mi teuh puasa putéh, puasa itam. Nyan hana keunoe bayangkan kiban jih puasa putéh, pui putéh, pui itam. Puasa uroe putéh itulah keutika peungeuh buleuen, 13, 14, 15, nyan puasa sunat puasa. Puasa uroe itam 28, 29, 30, nyan sunat puasa. Ka, man peue keuleubehan tanyoe puasa sunat? Rupanya singoh di yaumil qiyamah watèe tanyoe neubangkét daripada alam kubur. Watèe singoh tanyoe geubangkét lam padang mahsyar di alam kubur, tanyoe teuduek teudong. Teudong di ateueh kubu 1000 thon. 1000 thon dong, hanjeuet peugah haba, hanjeuet tinggong, hanjeuet duek, hanjeuet sapeue. Dalam keuadaan deuk dan grah. Bak masa nyan neukheun lé Allah Taala, "Wahai Jibril, tamong sigoe lam syeuruga, cok hidangan-hidangan nyang mangat-mangat, cok ié nyang leupie-leupie nyang mangat-mangat, mé keudeh keupada umat Muhammad nyang berpuasa sunat masa lam donya." Peudeuh malaikat Jibril cok buah-buahan teumé dikeue tanyoe mi pajoh lé geutanyoe. Tapi ureueng-ureueng nyang hana puasa sunat, ka keuh teundeuk ngon keunudah deh. Bèk tapeugah puasa sunat, puasa wajéb kadang tan. Teundeuk keunudah tanyoe inan, hanjeuet tinggong, hanjeuet peugah haba, hanjeuet sapeue-sapeue. Meusingoh lam donya ka mudah lah tahôi, hai ka mé ié keunoe bacut. Na aneuk inoe tahôi, na aneuk ideh tahôi. Ideh hana tengok. Bèk dak aneuk hôi meuhaba jih tapeugah haba. Makanya nyan hikmah di balik geutanyoe puasa sunat. Ka, nyan ureueng nyang meurumpok kalon babah Nabi. Singkat cerita tapeugah, nyan tapeugah kalon mandum-mandum hana watèe. Ladôm bak keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon jaroe Nabi. Nyan ureueng nyang meurumpok kalon jaroe Nabi trok lam donya nyoe jeuet keupada orang-orang nyang pandai bermain pedang. Carông meu'en peudeueng, meunyoe basa uroe nyoe carông meu'en silek. Oh, manjai that-that sumbangan. 47 juta 500 ribèe. 470.500 rupiah. Bit-bit Pidie. Bit-bit peuti. Berarti hana salah lagèe gob kheun. Oh, deungku lôn kujok singoh. Oh, nyan jeuet. Hana salah. Nah, malam nyoe kadang hana sép mumè pèng, eh. Ha, bit-bit ikhlas, hana salah. Nyoe keunyoe tanyoe singoh di yaumil qiyamah, nyoe keunyoe tajak bak titi siratal mustaqim, nyoe keunyoe nyang peuleupah geutanyoe singoh. Ka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, ureueng nyang meurumpok kalon u jaroe Nabi, jeuet keu orang-orang pandai bermain pedang, artinya ureueng jago meu'en silek. Tanyoe na silek-silek bugèh, lheueh keunong baru tangkih. Watèe ka meupingkui keudeh lam lueng baru op, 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 ureueng ka beda. Ka hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Ladôm bak keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon aneuk jaroe Nabi. Nyan ureueng nyang meurumpok kalon aneuk jaroe Nabi trok lam donya nyoe jeuet keupada keupeue penjahat? Penjahit, ureueng jimeucop. Nyan i Aceh paleng le awak jimeucop nyan awak Lôn Putu. Awak Lôn Putu, awak Pidie nyan, nyan tajak gampông barô, likot Meuseujid Raya nyan mandum-mandum awak nyan inan. Watèe teutroh keunan siteubayang laju lam gampông peulosok. Haba lagèe haba tanyoe lam gampông, padahai lam di teungoh kota tinggai. Tapi haba lagèe haba tanyoe laju. Ge biasa apa nyoe laju. Hana, hana. Dari mana, Dek? Hana, hana gampông barô nyamuk. Kami tatan, hana. Nyoe tanyoe inoe gampông Capaka. Eh, dari mana? Aneuk Batak. Ka. Ladôm bak keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon gaki Nabi. Tho lam donya nyoe peuté nyang meurumpok kalon gaki Nabi, ureueng Kuajak. Ureueng Kuajak rupanya. Keunan lam gampông Cupo-Cupo tanyoe meunan meunan. Nah, binoe gampông Capa nyoe wajéb habéh bui bandum rata rumoh. Bang geukalon peurumoh bak keuchik geuwoe, "Hai, pane woe?" "Ai, lôn woe peukan." "Peue bloe?" "Lôn bloe pipa angén." "Peue merek?" "Ai, merek Panasonic." "Oh, göt." "Ai, peue nan deungon keu peurumoh bak keuchik?" "Hana." "Sampoe rumoh lôn tiga-tiga woe tanyoe." "Oh, peulakèe di lôn jak keunan dah." Ka jak keunan lom. Nyan meunyoe na ureueng muda-muda nyan peungeut laju, wah. Ulèe geuwét bak saboh gampông, cok roh na meurumpok peuduek lakoe, woe tampa. Keunan takalon muda jipo-jipo nyoe takalon umu ka 60, 70, tapi tiep-tiep uroe Banda Aceh ék jak. Nyan bèk tahireuen, nyan peuti cupo nyan ureueng kalon gaki Nabi jameun. Ka ladôm bak keulileng-keulileng Nur Muhammad meurumpok kalon bayang Nabi. Soe ureueng nyang meurumpok kalon bayang Nabi? Para keupeue peunyakit? Penyanyi. Nyang kheun-kheun lagu nyan, "Eh, Mas Bulo, emang masalah buat lo, pacarku banyak, emang lagi cari jodoh. Barabere, barabere, batabete, batabete, barabere, barabere, re, re." Nyang parang pakai tingkang. Soe kheun lagu Barabere mi, na teuingat nyoe? Siti Badriah. Nyan kalau lôn langsung teuingat nyan Siti Badriah. Jadi tanyong soe keuturonan Rasulullah, mumat tema kan dia. Pakon saban lheueh mugreb langsung, meunan lheueh mugreb langsung meujangak bak TV bak leubeh Siti Badriah. Hai mi nyang meutuwah, ho abang lôn nyoe lheueh mugreb bèk neupeudeh TV lé. Apalagi malam Jumat, arwah geuwoe u rumoh. Nyan takalon lam kitab Kaisul Ghaibiyah, hai meunyoe meutuwah na limong malam arwah geuwoe u rumoh. Nyoe ileumèe bèk tanyoe hana meupat phon nyoe. Na limong malam arwah geuwoe u rumoh geutanyoe. Nyang peurtama malam Jumat. Malam Jumat, ulama peugah jiwoe arwah u rumoh tangga, jak saweue aneuk nyang na neukeubah, lakèe seudeukah, meusigra doa. Nyan malam Jumat geuwoe arwah. Nyang keudua, malam dua uroe raya. Malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji, nyan arwah geuwoe. Ka nyang keupeuet malam nisfu Sya'ban. Malam Bara'ah. Nyan arwah geuwoe. Nyang keulimong malam geuwoe arwah adalah malam Lailatul Qadar. Nyang tiga minggu tiga malam Jumat. Makanya malam Jumat, ho abang-abang lôn, ho mi-umi lôn. Ka hana buet geutanyoe malam Jumat, lheueh mugreb baca Yasin sigoe troh, niet pahala beutrok keupada ayah geutanyoe nyang ka hana lé, keu mak geutanyoe nyang ka hana lé. Oh, teungku lôn sibuk that-that, lôn keureuja kantô. Poh 10 malam barô troh u rumoh. Teungoh mugreb hai mi nyang tuah buka kaca moto, cok péng 10 ribèe, seudeukah keu aneuk yatim, niet pahala beutroh keupada yah ngon mak geutanyoe. Bèk lé geutanyoe lheueh mugreb langsong meujangak bak TV. Nyoe. Man ho iwoe arwah, meunyoe nyan nyang meuninggai mak, nyang meuninggai yah, nyan geuwoe arwah bak aneuk. Meuninggai aneuk iwoe arwah keupada mak ngon yah. Meuninggai peurumoh iwoe bak lakoe ngon bak aneuk. Meuninggai lakoe, meuninggai lakoe, meuseu tanyoe ureueng inong tameukawen laén, nyan hai mi nyang meutuwah, linto droe arwah linto droe nyang peurtama iwoe kon bak droeneuh, bak soe cit, bak lakoe droe nyang keudua nyan. Makanya tanyoe ureueng agam bèk galak that meukawen ngon janda maté lakoe. Meunyoe han ék meudoa keu lakoe jih nyang ka maté jih, bèk meukawen. Iwoe itanyong bak tanyoe, "Hai bang, droeneuh mangat meuseunang-seunang ngon peurumoh lôn, bang. Tapi droeneuh malam nyoe hana neuingat keu lôn." Nyan, pakon kareuna peurumoh nyang ka meuninggai lakoe meukawen laén, nyan singoh di Yaumil Qiyamah hana meurumpok lé ngon lakoe nyan, pakon jih ka tanggong jaweueb lakoe keudua. Makanya meunyoe na nyang peugah, "Lôn bang seutia keu droeneuh bang sampoe maté." Nyan han patéh. Barô patéh, lheueh maté ureueng inong hana meukawen laén lagi. Meunan troh hai dek ka meukawen lé lôn. Ha! Pakon? Kupreh lakoe lôn nyang ka maté bai. Nyan barô lôn boh cap ureueng inong seutia seuhidup seumati. Nyoe kon seutia hidup seumati. Seutia waktu hidup, waktu mati aku kawin lagi. Ka, makanya ho droeneuh abang-abang nyan meunyoe meukawen ngon janda maté lakoe, nyan neuingat keu lakoe jih nyang ka maté. Bak uroe nyoe ureueng agam kok galak ngon janda tu. Ya, ada nyang hai bang pakon ngon janda, alah bantu aneuk yatim. Nyan meunyoe janda saboh aneuk, dua boh aneuk, meunyoe janda lapan boh aneuk, beumaté han meukawen. Dan deh keu nyang lapan boh aneuk meukawen sabab sayang keu aneuk yatim. Nyoe kon nyang dua boh aneuk, padahai kon keu aneuk yatim, pakon mai mantong meucinta leubeh ka geude. Nyoe kon. Nyoe bèk peugah kon. Hai, tanyoe pi lagèe meunan di dalam. Nyoe, nam deh keu janda lapan boh aneuk geumeukawen lagèe Rasulullah. Pakon Rasulullah saboh sagai geumeukawen ngon nyang peurawan tulah Siti Aisyah. Laén mandum janda. Pakon? Kareuna geutulông peurumoh-peurumoh sahabat geuhnyan dum nyang maté, nyang syahid dalam prang, geutulông lé Rasulullah. Ka tuha-tuha dum geumeukawen lé Rasulullah. Geutanyoe kon. Nyang dara-dara meukeue 20 thon umu, ni lakoe nyan meupeugah-peugah, meutunoe-tunoe. Jadi nyang bukon bantu aneuk yatim. Ka, nyan keudeh, berarti iwoe lakoe, bak lakoe nyang keudua, jak lakée seudeukah pada malam Jumat. Meunyoe dua ruah, dua ruah tanyoe teungoh tanonton TV, teungoh tanonton Siti Badriah joget-joget bak TV. Geudong bak pintoe, "Ya Allah, dumnoe hareuta lôn keubah keupada aneuk lôn. Dumnoe péng nyang lôn bi keupada jih, tapi uroe nyoe lôn ka hana lé, hana diingat keu lôn." Geumoe berarti arwah watée geuwoe keudeh rot watée suboh ngon ie mata meubrok, brok, brok, brok. Ka lheueh seujarah lipat keutika seorang waliullah nyang beunama Saleh Al-Masri. Saleh Al-Masri keujadian jih meunoe teungku di kota Basrah di nanggroe Irak. Gobnyan seulalu tiep-tiep uroe jak seumayang suboh u meuseujid. Saleh Al-Masri nyoe seurang wali Allah. Tiep-tiep uroe gobnyan tiep-tiep suboh jak seumayang u meuseujid. Rupanya bak saboh suboh, dullah suboh Jumat, antara meuseujid ngon teumpat tinggai gobnyan jiôh. Jiôh peurjalanan. Bak teungoh-teungoh peurjalanan na saboh geubok, basa geutanyoe saboh balée, ikeue balée nyan na peukarangan kuburan. Meuneuéh teuh inan bak neubuki mantong suboh mantong treb, meuneuéh teuh siat. Teungoh neuéh nyan antara teungeut ngon jaga, basa Aceh silio. Sang-sang leumah neukalon keudeh bak kuburan, di mana malam Jumat nyan ureuëng ka teuduek-duek ateueh kuburan. Nyan watée karab suboh. Ka teuduek-duek, teuduek-duek ateueh kuburan, bajée putéh dikeue na pingan saboh, lam pingan beurbagai macam buah-buahan. Ka teuduek-duek inan mandum. Tapi watée neukalon, watée neukalon, kalon lé Saleh Al-Masri rupanya bak ujong sagoe kuburan, na sidroe peumuda, sidroe hamba Allah teungoh neumoe, teungoh neuklik. Ut, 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 inan. Bajée-bajée brok geuh nyan, di ateueh ulée tanoh. Sapeue-sapeue hana makanan. Akhirnya neupeutoe Saleh Al-Masri neutanyong, "Hai hamba Allah, soe gata? Pakon awak laén mandum na hidangan, pakon gata hana?" Neupeugah, "Wahai Saleh Al-Masri, ulôn tuan ureuëng musafir daripada nanggroe India. Lôn jak u Arab lôn jak tunaikan ibadah haji. Namun troh keunoe lôn u kota Basrah nyoe, lôn wafeuet, lôn meuninggai donya. Seumeuntara aneuëk dan peurumoh lôn ilanjutkan peurjalanan. Tapi uroe nyoe aneuëk dan peurumoh lôn hana teuingat lé keu lôn, makanya lôn hana sapeue na." Neumoe, neutanyong lé Saleh Al-Masri, "Oh, ka buet hana inan?" "Oh, ci, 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 proses, proses, proses. Bèk ka buet that." Ka. Ka keuh hai mi nyang meudoa. Neutanyong pat alamat peurumoh dan aneuk droeneuh, neupeugah hinoe, hinoe, hinoe. Beudôh Saleh Al-Masri meunan teukeujot, neubeurangkat laju neujak seutôt. Watée neujak seutôt neurumpok peurumoh nijok péng 10 dirham, aneuk 10 dirham, iyue meuseudeukah keupada fakir miskin nyang na di kota Basrah. Akhirnya neumeuseudeukah lé Saleh Al-Masri. Watée malam Jumat nyang keudua, watée neukalon, ka na hidangan. Bajée ka bajée lagak, hidangan ka na. Neupeugah, "Wahai Saleh Al-Masri, teurimong geunaséh beureh that-that. Nyoe keuh nyoe hasé nyang jijok lé aneuk lôn pada droe 10 dirham, lé peurumoh lôn pada droe 10 dirham. Nyoe keuh nyoe hasé jih." Artinya, hai nyang meutuah, seudeukah nyang tajok malam Jumat, taniet pahala beutroh keupada mak tanyoe nyang ka hana lé, ayah tanyoe nyang ka hana lé, peurumoh tanyoe nyang ka hana lé, lakoe tanyoe nyang ka hana lé, nyan akan geupeutroh lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya bék sagai-sagai lé geutanyoe, apalagi nyan malam Jumat, lheueh mugreb beuna baca Yasin sigoe sapo, ataupun ka hana Yasin, jok péng meu-5000, 10000, meuseudeukah keupada aneuk yatim, niet beutrok pahala keupada ureuëng nyang ka hana lé. Ka keumbali keupada seujarah. Nyan ureuëng nyang meurumpok kalon eu bayang Nabi. Ladôm bak keulieng-keulieng Nur Muhammad hana meurumpok kalon eu sapeue. Bék tapeugah bayang tuboh sapeue-sapeue hana. Soe awaknyan? Itulah mereka yang mengakui dirinya Tuhan. Lagée Fir'aun, lagée Namrud, lagée Haman. Nyan peureuté-peureuté awaknyan mandum, nyan peureute hana meurumpok kalon eu. Bék tapeugah tuboh Nabi, bayang Nabi, sapu-sapu hana meurumpok kalon. Ka sempurna Nur Muhammad. Soe nyang pertama kali neuciptakan lé Allah Taala dalam dunia nyoe? Nabiullah Adam alaihissalam. Demi nyong. Bèk duek, bèk duek tu. Ha, tu. Hana keuleueng bèk neupiké dakwah mangat ini adong tu biet. Bèk ladôm mangat dakwah leupah, bèk neupiké adong tu biet. Ka, pertama kali neuciptakan lam dunia nyoe Nabi Allah Adam. Ai mi neudeungoe siat teuk. Sagoe nyan neudeungoe siat teuk. Bak masa nyan neupeurintahkan lé Allah Taala peuet droe malaikat. Nyang peurtama malaikat Jibril, nyang keudua Mikail, nyang keulhèe Israfil, nyang keupeuet Izrail. Phon neupeurintahkan bak malaikat Jibril. Geukheun bak Jibril, "Hai Jibril, tatreun sigoe bumoe, tacok tanoh, lôn ciptakan khalifah lam dunia Nabiullah Adam alaihissalam." Beudôh Jibril neutreun u bumoe. Meunan trok u bumoe, meunan neuneuk ramah tanoh, ikheun lé tanoh, "Hai soe gata?" "Lôn malaikat Jibril, peurintah Allah Taala neuyue cok gata tanoh neuciptakan khalifah lam dunia Nabiullah Adam." Peue ikheun lé tanoh, "Han jeuet." Meudawa-dawa antara tanoh ngon malaikat Jibril. Akhirnya talo malaikat Jibril woe bak Allah Taala. Neuutuskan malaikat nyang keudua Mikail, talo ngon tanoh lom bak meudawa-dawa. Neuutuskan malaikat nyang keulhèe Israfil, talo bak meudawa-dawa lom ngon tanoh woe bak Allah Taala. Akhirnya neuutuskan malaikat nyang keupeuet, malaikat nyang peupisah antara